Знауыры районы сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн районы администраци сарӕзта рӕсугъд бӕрӕгбонон мадзал. Районы клубы скъоладзаутӕ равдыстой спектакль ӕмӕ аив музыкалон номыртӕ. О свет очей, лучезарная царица, подарите нам свое украшение, спасите праздник. Так и быть, возьми, Снегурочка. Спасибо вам, царица. А вы нам не подскажете, в какую сторону полетели эти негодницы? Полетели они, пройдете прямо, верст пять, затем налево, потом направо, вокруг да около, а там, считай, пришли. Слушай, Манаус, что-то я не понял. Очердам, учердам, валама, далама. Ты точно в этом уверена? Точно. Мадзал рауад хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг бузныг загъта бӕрӕгбонон мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн ӕмӕ ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ракодта бӕрӕгбонон арфӕ. Хорз нӕгӕстӕм сӕрад, мӕн абон куыд хъӕлдзӕг стут, куыд зӕрдӕрухс стут, ӕмӕ нӕ хъӕбултыл куы чи кӕны, афтӕ сӕдӕсты уӕ хъӕбултыл, уӕ хъӕбултыл чи чи кӕнат, сомскуыйӕ. Сӕркъулӕй стыр бузныг журын, тынг рӕсугъд аргъау равдыстой, адӕм фӕцин кодтой. Мӕсыгӕрӕни афтӕ мӕн ахӕм бӕрӕгбонтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр хъуамӕ аразӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ рӕсугъд сӕрды, хъӕлдзӕг сӕрды, нӕнизӕй нӕ мастӕй сӕрой, ӕй мӕ фӕнды раарфӕ кӕнун. Кӕронбӕттӕны скъоладзаутӕн радтой бӕрӕгбонон лӕвӕрттӕ. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон.